Meclisin gündemi oldukça yoğundu. Hayvan Hakları Kanunu Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Peki o kanun hangi düzenlemeleri içeriyor? Birkaç başlığı ekranlara taşıyalım. Hayvanların bundan sonra kimlikleri olacak. Hayvan sokağa terk edene, hayvanlarını sokağa terk edene para cezası 2.000 lira para cezası kesilecek. Hayvanın üzerindeki çipten kimin terk ettiği tespit edilecek. Pet shoplar kapatılacak. Hayvanların bakımı çiftliklerde yapılacak. İşkence edip öldürene ve eziyet edene hapis cezası gelecek. Yine aynı şekilde kasten bir canlının cinsini tüketene ve hayvan dövüştürenlere de hapis cezasının içerisinde barındırıyor. Dediğimiz gibi meclis kurulunda kabul edildi dün.